Kien ni pasas? Pasas. Mi ne... Ne. Pasos. Pasos. Mi... Nadjadon. Pasis la... Pasis. Un periodo. En kiu peri... En... periodo. Estas. Ni. Unu peri... periodo. Unu periodo. Dauras. Kiom. Dauras. Kiom. Ŝi puŝis kaj falis. Puŝi. Li kuris? Kuris. Se mi paŝis. La premio estas. Es amikeco. La premio? Premio. Estis. Ora. Pilko. La premio? Premio. Est no rakedo. Mi ricevi? Ricevis. Un premion. Push. Mi. Shatas. Najado. Chu. Vi. Taxas. Najadon. Bona. Sporto.